Hanesan komunidade distritu Aileu ne'ebé asiste direta kompetisaun husi União Off-Roader Timor-Leste, halai taru kareta iha sira-nia distritu, iha nia entrevista, Toto orgullu ho eventu ida-ne'e, bele anima no loke istória ba juventude sira, hodi bele hatene loloos kona-ba kontribuisaun komunidade distritu Aileu ba luta hodi liberta nasaun foun ida-ne'e. Hanesan Aileu oan ida, off-road ida ne'ebé foin primeira vez halo Aileu. I hanesan nu'udar Aileu oan ida kontente ho eventu ida-ne'e, tanba sira mai ne'e halo mós fatin ida Aileu ne'e ema hotu-hotu koñese. Tanba ita haree ba istória de 28 de novembro, Aileu ne'e maka halo funu, inísiu funu ne'e sai husi Aileu. I ohin ne'e mós foin primeira vez ida halo fatin ida-ne'e, ne'e buat di'ak ida ba Aileu oan sira i hatudu ba mundu dehan istória ne'e loloos husi Aileu ne'e. Iha fatin hanesan, Diretór Kompañia Montana Diak Afu hateten, nia suporta atividades ne'e tanba hanesan Aileu oan ne'ebé iha komitmentu lori anima komunidade sira iha loron importante ida-ne'e. 28 de novembro, ne'e maka ami loron istóriku ida ba ami Aileu oan, ne'e mak ida-ne'e eventu ida-ne'e hanesan ami mós. Ami mós mesak Aileu oan de'it, ne'e mak ami mós hanesan be ajuda, ada kontribuisaun ba be sira, hanesan ita ajuda motór ida, ba hanesan sira halai off-road nian ne'e, ho tan motocross, ami hanesan halo rame Aileu netik tanba ne'e ami mesak Aileu oan de'it ka lae. Ami kontente tebetebes ne'e maka tanba ida-ne'e mak hanesan ami mós apoiu ida-ne'e, apoiu ba povu Aileu tomak. Ne'e para sira mós bele kontente ho ida-ne'e. Aleinde ne'e, kompetisaun ne'e la'o di'ak tanba iha kooperasaun di'ak ho Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál. Só atu fasilita sira, bele halo ema barak mai asiste, halo rame ita-nia komunidade sira, halai hanesan motocross. Iha ita hetan apoiu barak liu husi diretór Kompañia Montana, hanesan Aileu oan, nia maka fó suporta barak liu, para bele halo anima ita-nia komemorasaun ida-ne'e, ho ba povu Aileu ida-ne'e. Aleinde halai kareta, iha juventude balu mós halo kompetisaun halai motór, ne'ebé dada tebes komunidade sira ne'ebé hamrook ba divertimentu, hodi harame ba loron istóriku ida-ne'e. Juventude sira husu ba órgaun ne'ebé kompetente atu kontinua kria programa hanesan iha futuru hodi buka talentu ne'ebé di'ak ba eventu nasionál no internasionál. John Vitoriano, Clementino Maia, hato'o reportajen.